Diablo, casi 1 millón de gente conectada. ¿Cómo te tigres están rompiendo, verdad? Coño, qué vaina, ¿eh? Ese loco, hermano, sí, esta mañana trabajando. Y yo aquí sentado viendo la casa de los focas. Eso no es justo, ¿no? El fajado, de que yo viendo de que así, de que la casa de los focas. Yo no puedo verlo así, ¿no? Vamos para allá afuera, vamos a ver la casa de los focas. ¿Tú te imaginas